Bonjour et bienvenue sur Racines et Paroles pour une nouvelle histoire. Dans le quartier populaire de Nkolmintag, à Douala, il n'y avait pas de fille plus respectée que Funda. Douce, travailleuse, discrète, elle vivait avec sa mère malade, dans une petite maison au toit de tôle. Chaque matin, elle partait vendre des beignets près du carrefour, rêvant seulement d'une vie simple et paisible. Le jour où tout bascula, Funda reçut une lettre sans timbre ni signature. Une enveloppe jaune glissait sous sa porte pendant la nuit. À l'intérieur, une invitation écrite à la main. Vous êtes conviés à votre mariage. Cérémonie prévue dans 3 jours. Aucun nom de marié. Aucun lieu précis. Juste une heure, 23h59. Funda crut à une plaisanterie cruelle. Elle n'avait pas de fiancé. Aucun homme ne l'avait jamais officiellement courtisée. Pourtant, le soir même, sa mère lui annonça quelque chose de troublant. « J'ai fait un rêve. Je t'ai vu en robe blanche, mais je ne distinguais pas le visage de ton époux. » La même nuit, Funda fit un cauchemar. Elle marchait dans une forêt noire, pieds nus, guidée par des chants de femmes invisibles. Au centre de la clairière, un homme sans visage l'attendait, vêtu d'un manteau sombre. Lorsqu'il lui tendit la main, une voix résonna. « Le contrat est signé depuis longtemps. » Elle se réveilla en sursaut, le cœur battant. Sur sa table de chevet, la lettre était de nouveau là, ouverte. Et cette fois, une nouvelle phrase y apparaissait. « Tu ne peux plus refuser. » Dès le lendemain, Funda remarqua que le regard des gens avait changé. Au marché, certaines femmes la dévisageaient longuement avant de murmurer entre elles. Le vendeur de pagne lui glissa même « Félicitations, ma fille, que ton union soit bénie. »« Quelle union ?» répondit-elle confuse. L'homme se contenta de baisser les yeux. En rentrant chez elle, Funda découvrit l'impensable. Devant sa porte étaient empilés des paquets soigneusement emballés. Chaussures blanches, bijoux dorés, tissus brodés, comme des cadeaux de mariage. Aucun message, aucun facteur. Personne n'avait rien vu arriver. Sa mère commença à paniquer. « Ce n'est pas normal. Je n'ai parlé à personne d'un mariage. » La nuit suivante, les murmures revinrent. Des voix graves et féminines se mêlaient, chantant un air ancien dont les paroles étaient incompréhensibles. Funda, incapable de dormir, regardait le plafond, quand soudain, elle entendit des pas autour de la maison. Lents, parfaitement synchronisés, comme une procession. Quand elle osa regarder par la fenêtre, son sang se glaça. Dans la rue sombre, des silhouettes en vêtements traditionnels, visages flous comme noyés dans l'ombre, marchaient en silence. Elles portaient des paniers, des calebasses, des bougies, comme des invités à une cérémonie invisible. Une femme s'arrêta devant la porte et murmura d'une voix irréelle. « La future épouse doit se préparer. Le temps approche. » Puis toutes les silhouettes disparurent d'un coup, comme avalées par la nuit. Le matin, l'odeur de parfum envahissait la chambre de Funda. Sur son lit reposait une robe blanche, parfaitement repassée. Et cousue à l'intérieur du col, une étrange inscription apparut. « Épouse promise depuis l'enfance. » Les souvenirs commencèrent alors à lui revenir. Un rituel auquel sa grand-tante l'avait emmenée lorsqu'elle avait 5 ans, un cercle de femmes âgées, du sang versé et une promesse qu'elle n'avait jamais comprise. Funda sentit la peur la submerger. Son mariage ne venait pas de surgir. Il avait été décidé depuis très longtemps. Le souvenir du rituel d'enfance hantait désormais Funda comme une blessure ouverte. Elle revoyait la clairière dans la brousse, le sol couvert de cendres, les femmes au foulard rouge formant un cercle autour d'elle. À l'époque, elle croyait jouer. On lui avait fait tenir une petite calebasse remplie d'un liquide sombre, puis répéter des paroles dont elle ne comprenait pas le sens. « Je lie mon destin à l'invisible. » Cette phrase résonnait maintenant dans sa tête, comme un glas. Terrifiée, Funda décida de rendre visite à la seule personne capable d'expliquer ces choses. Tata Mbala,
une vieille guérisseuse vivant en périphérie de Douala. Dès que la femme posa les yeux sur elle, son visage se durcit. « Tu portes la marque de l'Alliance Noire », déclara-t-elle. « Ton union a été scellée spirituellement quand tu étais enfant. » « Une union ? Avec qui ?» demanda Funda, la voix brisée. La guérisseuse resta silencieuse un long moment avant de murmurer « Avec un esprit ancien, le gardien des serments. » Selon elle, certaines familles plaçaient leurs enfants sous protection spirituelle en échange de richesses, de fécondité ou de succès futurs. Le rituel liait l'enfant à une entité invisible qui devenait son époux. Le mariage humain était ensuite interdit à la victime, car l'esprit réclamait l'exclusivité. Quand l'âge du mariage arrive, poursuivit Tata Mbala, l'esprit vient réclamer ce qui lui appartient. Funda sentit la terre se dérober sous ses pieds. Mais ma famille est pauvre. Pourquoi m'avoir offerte ? Les yeux de la guérisseuse s'assombrirent. Parce que la promesse n'a jamais été honorée. L'esprit n'a jamais reçu ce qu'on lui devait. Alors il se rabat sur la dette la plus précieuse. Toi. Le rituel de rupture existait, mais il nécessitait 3 choses. L'aveu du membre de la famille qui avait signé le pacte. Une purification au lieu exact du serment. Le refus formel de la mariée face à l'esprit lui-même. Problème. Funda ignorait qui, dans sa famille, l'avait sacrifié. En quittant la guérisseuse, Funda aperçut dans une vitrine son reflet. Un détail la glaça. Une fine marque sombre entourait son annulaire gauche, invisible jusque-là. Un symbole d'alliance. Le compte à rebours venait de commencer. Funda rentra chez elle en état de choc. La marque sombre sur son annulaire semblait brûler doucement contre sa peau, comme un bijou invisible scellé à son corps. À peine franchit-elle le seuil que sa mère l'observa longuement, troublée. « Funda, tu as cette marque depuis quand ?» Le cœur de la jeune femme se serra. « Tu la vois aussi ?» Sa mère pâlit. Elle s'assit lentement, comme écrasée par un poids ancien. Pendant plusieurs minutes, aucun mot ne sortit de sa bouche. Puis, dans un souffle tremblant, elle parla. « Ce n'était pas moi. C'était ta grand-tante, Yaba Nzie. Elle ne pouvait pas avoir d'enfant, et un homme puissant lui avait promis fertilité et richesse si elle offrait une âme neuve. » Les yeux de Funda s'emplirent de larmes. « Elle m'a offerte ? Tu étais enfermée dans un pagne. On t'a portée dans la forêt pour un rituel. J'ai essayé de m'y opposer, mais on m'a menacée. J'étais pauvre, seule. J'ai eu peur. » La culpabilité écrasait la voix de sa mère. Le lendemain, Funda décida de retrouver la grand-tante Yaba, désormais recluse dans un village reculé. Après des heures de route et de marche, elle la trouva dans une case délabrée, le regard hanté. Dès qu'elle la vit, Yaba se mit à pleurer. « Tu es venue réclamer la vérité. Est-ce vrai ? M'as-tu donné à un esprit ?» Yaba tomba à genoux. « Oui, et je le regrette chaque jour. L'esprit m'a donné un enfant, mais il est mort à la naissance. Et pourtant, le pacte reste vivant. Tu peux encore réparer ?» La vieille femme hocha lentement la tête. « Je dois confesser devant l'autel du serment, dans la clairière du rituel. Mais l'esprit s'y manifestera. Il est dangereux. » Un bruit de branches craqua dehors. Toutes deux se figèrent. Dans l'ombre des arbres, une silhouette immense semblait se dessiner, et une voix grave murmura. La fiancée approche de son devoir. La nuit tomba, alors que Funda et Yaba arrivaient à la clairière du rituel. La lune baignait le lieu d'une lumière blafarde. Le sol était couvert de cendres anciennes et de pierres dressées en cercle, exactement comme dans les souvenirs fragmentés de l'enfance de Funda. Au centre se trouvait l'autel du serment, une dalle plate tachetée de rouge sombre. « C'est ici », murmura Yaba. Les arbres autour semblaient se pencher vers elle, agités par un vent inexistant. Un chant sourd monta du sol,
presque imperceptible, comme un cœur enterré depuis des décennies. Yaba s'agenouilla devant l'autel, les mains tremblantes. « Esprit du gardien des serments, c'est moi qui ai appelé ton pacte. Je viens confesser ma faute. » Le vent se fit soudain violent. Des braises invisibles rougeoyèrent sous l'autel. La voix revint, plus proche. « La dette n'est pas payée. L'épouse m'appartient. » Funda sentit la marque sur son doigt pulser de douleur. L'air se glaça autour d'elle. Une silhouette se matérialisa lentement à la lisière de la clairière. Grande, enveloppée d'un manteau de fumée, sans visage distinct, mais avec une présence écrasante. « Je refuse ce mariage !» cria Funda. Un rire profond secoua les arbres. « Tu as déjà prononcé ton consentement, enfant. Ton sang l'a scellé. » Alors qu'Yaba tentait de poursuivre la confession, une force invisible la projeta brutalement en arrière. Elle s'effondra contre une pierre. « Le rituel de rupture nécessite 3 voix, » résonna l'esprit. La prêtresse repentante, la promise liée, et le sang de la lignée. Funda comprit aussitôt. « Ma mère, elle doit être ici. » Le sol vibra dangereusement. Avant minuit, où l'union sera consommée à jamais. Funda se retourna pour courir, mais ses jambes se figèrent. Autour d'elle, des silhouettes fantomatiques vêtues en habits traditionnels apparurent, chantant lentement le chant nuptial. La cérémonie avait commencé. Les chants invisibles encerclaient Funda. Les silhouettes fantomatiques tournaient lentement autour d'elle, leurs voix monotones scandant des paroles anciennes que son cœur comprenait sans les connaître. Un chant de noces pour les morts. « Reste ici », supplia Yaba en tentant de se relever. « Tu ne dois pas bouger, sinon ils scelleront le lien. » Mais Funda pensa à sa mère. Sans elle, tout était perdu. Rassemblant son courage, elle força ses jambes à bouger. À chaque pas, les ombres tentèrent de l'agripper, leurs doigts traversant sa peau glacée. Elle courut hors du cercle au prix d'une douleur horrible, comme si on lui arrachait l'âme morceau par morceau. Les silhouettes poussèrent un gémissement collectif. Le chant s'intensifia. Au bord de la clairière, elle s'effondra brièvement, suffocant. La marque à son doigt brillait maintenant d'un rouge sombre. « Tu ne peux pas fuir ton serment », résonna la voix derrière elle. Pourtant, elle se releva et s'élança dans la nuit, traversant la forêt en direction de son quartier. Les branches fouettaient son visage, la peur guidait ses pas. L'esprit ne la poursuivait pas physiquement, mais elle sentait son regard sur son dos, pesant, constant. À la maison, elle trouva sa mère en prière. Lorsqu'elle vit la marque sanglante au doigt de Funda, elle comprit. « Maman, je t'en supplie, viens avec moi. Tu es la dernière clé. » Sans poser de questions, la femme enfila un pagne et la suivit dans l'obscurité. Mais au moment de quitter la rue, les lampadaires s'éteignirent d'un coup. Devant elle se dressait une silhouette immense et vaporeuse. Aucune épouse ne traverse le seuil avant la bénédiction finale. L'esprit avait décidé de bloquer leur chemin. La marque brûla si fort que Funda tomba à genoux. Soudain, sa mère s'avança seule, tremblante mais déterminée. « Si quelqu'un doit payer, ce sera moi. Prends ma vie et libère ma fille. » L'air se glaça. Un autre sang peut remplacer la dette, mais jamais l'amour d'une mère ne me satisfait. L'esprit se penchait déjà sur elle. La clairière attend son verdict. L'esprit encercla lentement la mère de Funda. L'air vibrait autour de sa silhouette brumeuse, projetant des ombres mouvantes sur les murs éteints de la rue. « Prends-moi » supplia-t-elle. « J'ai laissé faire ce pacte. Que ce soit moi qui paie. » Funda voulut se lever mais la douleur la clouait encore au sol. La marque sur son doigt brûlait comme du feu liquide. « Maman, non. Ne fais pas ça. » Le gardien des serments inclina lentement ce qui ressemblait à une tête invisible. « Ton sang ne vaut pas la promesse. C'est l'âme de la fiancée qui m'a été donnée. »
Il leva une main d'ombre vers Funda. Alors, contre toute attente, une voix âgée déchira le silence. Mensonge. Yaba surgit du coin de la rue, haletante, s'appuyant sur un bâton rituel couvert de symboles anciens. « Tu ne peux réclamer l'âme d'un enfant lorsqu'aucune bénédiction n'a été honorée », s'écria-t-elle. « Tu t'es nourri de promesses non payées, mais le sang exigé t'a toujours échappé. » Yaba brandit son bâton et traça un cercle au sol. Voici les 3 voies du rituel. La prêtresse qui a fauté, la mère qui a consenti par peur, et la fille qui refuse le lien. La voix de l'esprit se fit plus grave. La parole ne dissout pas le serment. Le refus prononcé dans la lumière de la pleine lune, devant la lignée rassemblée, le peut, répliqua Yaba. Les nuages se déchirèrent en soudain, laissant apparaître une pleine lune éclatante au-dessus de la rue. Yaba se tourna vers Funda. « Répète après moi, sans détourner les yeux de l'esprit. » Tremblante, Funda se releva et fixa la silhouette d'ombre. « Je refuse l'union conclue sans mon consentement. Je renie le pacte scellé dans l'ignorance. Je réclame mon destin d'être humain libre. » À chaque phrase prononcée, la marque sur son doigt pâlissait. L'esprit hurla, faisant vibrer l'air. Ce n'est pas fini. La clairière détient encore la clé. La terre sous leurs pieds se mit à trembler faiblement. La rupture n'était pas complète. Il restait une dernière étape. Le tremblement de la terre s'intensifia. Yaba comprit immédiatement. Le rituel doit être refermé là où il a été ouvert, à la clairière. Maintenant, le gardien des serments, blessé par le refus de Funda, n'attaqua plus directement. Il s'était retiré dans l'ombre, mais sa présence pesait encore sur le monde, comme un filet invisible. Ils partirent tous les 3, courant à travers les ruelles, puis la forêt éclairée par la lune. Chaque pas semblait vouloir s'enraciner dans le sol, comme si la terre refusait de les laisser passer. Lorsque la clairière apparut de nouveau devant eux, l'air était devenu suffocant. Les pierres du cercle vibraient faiblement, et l'autel du serment brillait d'une lueur sombre. « Il faut utiliser ce qui a servi à t'offrir », dit Yaba. « Pour fermer le pacte, il faut consommer la promesse à l'envers. » Elle sortit alors un petit paquet de cuir qu'elle conservait depuis des décennies. À l'intérieur se trouvait un minuscule talisman taché de sang séché, celui qui avait été placé dans la calebasse tenue par Funda enfant. « C'est ton sang », murmura Yaba, la signature vivante du pacte. Le vent se leva brutalement. « Vous êtes revenu trop tard », résonna la voix de l'esprit depuis les arbres. La silhouette du gardien apparut, immense, couvrant presque la lune. À minuit, l'union sera consommée. Yaba plaça Funda devant l'autel. Tu dois toucher le talisman au nom de ton refus et brûler la promesse par ta propre volonté. Et si ça ne marche pas? La vieille femme soutint son regard. Alors l'esprit te prendra. La marque avait presque repris toute sa noirceur. Les chants fantômes recommencèrent à s'élever, tournoyant autour du cercle sacré. L'horloge invisible battait les dernières secondes avant minuit. Yaba tendit le talisman à Funda. C'est maintenant ou jamais. Les chants montaient en spirale, rapides, suffocants. Le ciel, au-dessus de la clairière, semblait tourner sur lui-même comme une immense spirale sombre. Funda serrait le talisman contre sa paume. Le sang séché collait à sa peau, provoquant une brûlure étrange, comme si la promesse ancienne se réveillait à son contact. « Dépêche-toi !» cria Yaba. L'ombre du gardien se rapprochait, étirant ses bras démesurés jusqu'au-dessus des pierres sacrées. Funda ferma les yeux. Pour la première fois de sa vie, elle ne pria pas pour être protégée. Elle ordonna. « Je refuse ce mariage. Je refuse ce pacte. Mon corps et mon destin m'appartiennent. » Elle posa le talisman sur l'autel. Le sol se fendit immédiatement. Un filet de lumière flamboyante jaillit et entoura l'objet.
Les symboles gravés sur les pierres se mirent à briller d'un blanc brûlant, en opposition totale à la noirceur de l'esprit. « Non !» gronda le gardien. Une rafale de vent terrible balaya la clairière. Yaba fut projeté contre un arbre. Mariama, retenue de justesse par des racines mouvantes, surgit du sol. Mais Funda resta debout. La marque noire sur sa poitrine brûlait maintenant, comme un charbon ardent. « Continue !» hurla Yaba. Funda répéta ces mots plus fort, plus déterminé. « Je refuse la promesse qu'on a faite sans moi. Je détruis le serment qui me lie à toi. » Elle ramassa une torche posée près de l'autel, allumée depuis les rites anciens, et la posa directement sur le talisman. Les flammes jaillirent. Un cri surhumain fendit la nuit. Le gardien se déforma, ses contours devenant instables, comme de la fumée agitée. « Le pacte se rompt !» souffla l'esprit dans un râle douloureux. Les chants cessèrent d'un coup. La terre se calma lentement, le ciel s'immobilisa. Mais Funda sentit une douleur fulgurante traverser tout son corps. Elle tomba à genoux. Yaba se précipita vers elle. « Ça marche !» murmura-t-elle tremblante. Mais ce n'est pas fini. La flamme avait consumé le talisman entièrement, mais la marque sur la peau de Funda persistait encore, désormais rougeoyante comme une braise vivante. Dans le silence retombé, une dernière voix résonna. Un pacte brisé laisse toujours une dette. Le vent se leva une dernière fois, et Funda comprit alors qu'une ultime épreuve l'attendait encore. Le souffle de la nuit portait encore les échos des chants et des cris de l'esprit disparu. La clairière, autrefois vivante d'ombre et de fumée noire, était maintenant silencieuse, figée sous la lumière de la lune. Funda resta à genoux, le cœur battant, le corps meurtri par la brûlure du talisman. La marque sur son doigt et sa poitrine n'avaient pas disparu, mais elle pulsait maintenant comme un feu intérieur contrôlable, un rappel que le lien avait été rompu, mais pas oublié. Yaba s'agenouilla à ses côtés, la main posée sur son épaule. « C'est terminé », murmura-t-elle. « L'esprit ne pourra plus te réclamer. Du moins, pas tant que ton cœur reste pur et que tu respectes ta volonté. » Funda inspira profondément. La peur qui l'avait consumée pendant des semaines commençait à se dissiper. Elle pouvait enfin respirer sans sentir les yeux de l'invisible la fixer. Pourtant, un léger frisson parcourut son dos. La liberté avait un prix, et elle savait que la dette de son sang et de sa famille resterait à jamais gravée dans sa chair. Sa mère s'approcha et la prit dans ses bras. Les larmes coulaient sur leur visage, mélange de soulagement et de fatigue. « Tu as été courageuse, » dit-elle. « Tu as affronté ce que nous n'avions jamais pu comprendre. » Funda se releva lentement, sentant pour la première fois la légèreté de l'air nocturne. Les étoiles semblaient plus brillantes, plus proches, comme si l'univers lui-même la félicitait. Elle comprit que son mariage mystérieux n'avait jamais été celui d'un corps et d'un esprit offert à un homme ou à un esprit, mais celui de sa propre force contre l'invisible. Le lendemain, dans le quartier, les voisins remarquèrent un changement. Funda marchait droite, confiante, portant toujours une trace rouge sur sa peau, mais avec une lumière dans le regard. Les rumeurs sur le mariage mystérieux s'éteignirent, peu à peu, remplacées par l'histoire de la jeune femme qui avait défié le surnaturel. Et dans le silence de la clairière, le talisman consumé laissait derrière lui une seule leçon. La liberté ne s'achète pas, elle se conquiert, même face aux pactes les plus anciens et aux esprits les plus puissants. Funda sourit doucement. La marque resterait, mais elle était désormais son signe de force et non de peur. Elle avait vaincu. Elle était libre.